Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab uas hnub no peb rov qab tau los sib ntsib nyob rau saum huab saum cua no. Txuas no mus kuv yuav los hais ib zaj me neej neeg uas muaj lub npe hais tias tus nus deev tus muam. Nej npaj siab taug lw, soj qab taug lw saib seb nws yuav zoo li cas thiab yuav los ntse npaum li cas. Nyob rau xyoo 2016 los yog 2015, yog nce ntawm 2016 ntawd, muaj ib lub zos, lub zos no nws nyob rau yav Xam Nwm ntawd na. Muaj ib lub zos nyob ze ntawd, nws lub caij ntawd tab tom yog lub caij cov neeg tab tom npaj, lub caij ntuj nag tab tom npaj xuas cav, yog tab tom mus laij liaj rau saud na, ces muaj ib tug, muaj ib yim Hmoob, nws yog xeem Hmoob Muas na, nws muaj ib tug ntxhais ua dawb no xeem Hmoob Muas, thiab lawv kuj tau mus pw ua liaj los yog laij liaj ntawd, ces lawv laij liaj tau yam li lawv muab laij tag es tag ces kom tus muam ntawd nws pw zov tsev teb los yog tsev xa nas ntawd, es nws niam thiab nws txiv lawv los tsev ib hmos, txhuv noj mam li rov qab mus no ces kuj nyob rau ntawm qhov lawv nyob ntawd kuj muaj ib yim Hmoob Muas los yog yam li tij yug kwv yug xwb, ces muaj ib tug nus los yog muaj ib tug tub ua nruas xeem Hmoob Muas thiab. Ntawd lawv lub tsev liaj kuj nyob tsis deb tsis ze li ntawm 23 mev ntawd ces hmo ntawd nws niam nws txiv ntawd los kuj tsis nyob, ho tus muam dawb ntawd nws niam nws txiv ntawd los kuj los mus tsev ces tus tub uas ua nruas ntawd nws kuj tau los hais tias dawb, lawv mus, koj niam koj txiv lawv mus tsev tag los ces dawb kuj hais tias lawv mus tag, tag kis los yog nag kis lawv mam rov qab tuaj es lawv kom kuv pw zov xa nas yog zov tsev teb thiab pub qaib no ces nruas kuj hais tias yog li ntawd ib chim koj ib leeg pw koj puas tau luag no ces dawb kuj hais tias kuv tsis tau luag no. Ces nruas kuj tau hais tias yog li ntawd ib chim kuv mam li los ua koj luag pw no ces dawb kuj hais tias ua li ntawd, dawb kuj xav hais tias nws los yeej yog yus tus nus ib yam, tej zaum pw los tsis ua cas. Ces ib chim nruas noj hmo tag ces nws kuj tom dawb, nrog dawb nyob, dawb noj hmo tag ces nkawd kuj pw lawm. Ces pw ib chim li ntawd ib tag hmo ntawd nruas kuj tau sawv los kuj hais lo lus txaj muag hais tias kuj los nrog tus muam dawb ntawd pw ua yam li pw niam txiv, pw ib hmos ntawd kuj pw ntawd kaj ntug plaws. Nws dawb kuj tsis tau qhia thaum ntawd los nws kuj hais tias nws tsis tau qhia tiam sis mas tom qab no lawv muab kho tag ces nws mam kam qhia ces nws pw sawv kiag ces nws rov qab pem teb ces nruas kuj hais rau dawb hais tias kom dawb txhob qhia lawm, txhob qhia cov laus es nruas mam li yuav ua yam no rau dawb noj. Thaum ntawd dawb kuj hais tias ua li ntawd no ces nruas kuj tau los rov qab mus pem nruas lub tsev teb ces nyob tau muaj li ntawm, los tau li ntawm ib tog hli los yog li ntawm peb hli plaub hli ntawd ces dawb txawm li thaum ntawd los ces thaum nruas nrog nws pw ntawd, dawb kuj tau hais tias nruas nrog nws pw ntawd, nruas kuj tau nrog nws pw li ntawm peb zaug thiab no ces dhau ntawd los mus ntau ib hlis ntau ntawd ces dawb txawm pib qaug qav, pib hnov ntxhiab do ntxhiab ntxhiab no tsw ces pib xeev siab li ntawd ces txij thaum es nruas nrog dawb pw ntawd los ces nruas niaj hnub yuav mij yuav khoom noj, yuav ub yuav no mus rau nws noj nram liaj nram teb thiab kom dawb txhob qhia lawv. Ces los tau ib ntus ntawd ces dawb zoo li ntawd, dawb kuj lub plab kuj loj zus loj zus tuaj ces dawb yeej poob siab hais tias zaum no yog zoo li no lawm, yog kuv niam lawv paub ntshe lawv yuav cem heev, ntshe tsam lawv yuav tsis yuav kuv. Ces dawb thiaj li tau, nws tsis tau qhia leej twg, dawb thiaj mus hais rau nruas hais tias zaum no kuv muaj me nyuam lawm es seb nruas yuav ua li cas. Ces nruas kuj tau hais tias muaj es twb muaj tau tsawg hli no lawm, raws li kuv xav xwb tej zaum kuj muaj, yuav luag muaj peb hlis ntawd. Ces nruas kuj tau hais tias kom coj mus nrhiav tshuaj ntaus pov tseg no ces dawb kuj hais tias me nyuam loj lawm ntaus los ntshe yuav tsis zoo lawm. Ces dawb thiaj rov qab tau los tsev nyob tau ib ntus ces lub plab loj ces kuj zais tsis tau niam thiab txiv. Ces thaum ntawd niam thiab txiv paub ces niam thiab txiv noog ces dawb kuj ua tsis tau tes ua tsis tau li cas. Dawb thiaj li tau qhia rau lawv hais tias yog nws mus pw nram teb, thaum lawv los tsev ntawd lawv kom nws pw zov liaj es nruas los ua li ntawd thiab nruas los ua nws luag pw es zoo, nruas txawm ua li ntawd rau nws no ces lawv kuj tau sib hais. Ces lawv kuj hais, ces kuj hais tias yog kwv tij xwb ces tsis yuav kom ua nyuaj ib tsam kwv tij tu siab ces lawv kuj kho tus ntxhais ntawd, kuj yog tias kho li ntawm 10 lab ntawd. Lawv muab 10 lab kho tus ntxhais ces lawv kho tag ntawd ces nws muaj ib tug niam laus uas yog twb yuav txiv, tus ntawd hu ua Nplias no, nws kuj tau hais rau Paj hais tias kom Paj nkawd coj tus me nyuam coj mus phais pov tseg ces tom qab ntawd lawv kuj tau coj Dawb uas yog tus muam ntawd coj mus nram tsev kho mob lawm, ces kom thaj maum muab phais ces lawv kuj tau muab tus me nyuam phais tawm pov tseg. Dhau ntawd los ces Dawb txawm los ces tsis muaj hluas nraug tuaj tham Dawb li. Dawb nyob ua nkauj laug txog tam sim no los Dawb los yeej tseem nyob ua nkauj laug, niaj hnub nim no los yeej tseem nyob na. Ho txog ntawm Nruas ces Nruas kuj tau mus yuav poj niam lawm, yuav poj niam nyob rau sab Xeem Tawb ntawd. Ces nws kuj tau mus yuav poj niam ntawd ces tshuav Dawb, Dawb ces neeg zej zog luag hais hais ces nws kuj tsis tau txiv yuav, los yog tau ua nkauj laug ntev heev lawm. Niaj hnub tam sim no nws yeej tseem nyob rau ntawm lub zos ntawd. Zaj neej neeg no nws yeej muaj tiag tiag, nws qhov swm swm tsis ntev no xwb. Kuj yog muaj ib tug kwv tij, nws nyob sab teb chaws tod, nws kuj tau tuaj piav qhia li ntawd rau kuv, ces kuv thiaj li muab kaw los yog muab hais rau saum no rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem, qhia rau cov me tub me nyuam los yog tej phooj tej ywg kom tom ntej no kom nej txhob xyaum ua li ntawd, xyaum ua li ntawd nws yuav yog ib yam tsis zoo rau yus. Yog nej tau hnov lawm, thov nej txhob xyaum li ntawd, kav tsij xyaum txoj kev zoo txoj kev phem muab tso pov tseg rau dej ntws nuv. Kuv zaj me neej neeg nus muag tus nus deev tus muam tsuas yog los xaus li no xwb. Thov kom sawv daws nyob qab nyob zoo, kom txhob muaj xaiv muaj lus, sawv daws mus qhov twg los kom tsuas nyob qab nyob zoo, tsuas ntsib txoj kev zoo xwb. Ua ntej no, thaum kuv zaj me neej neeg yuav xaus, kuv thov kom nej pab tsa ib tug ntiv tes rau kuv. Ua tsaug ntau.